Dol songsaw zeborok hamjak mungo mukti khiklai bini hamjak mungse kubui Wngo hinai je bwkhano thwngnai bini bwkhao hamjak mung kwrwi hinai haifano bwkhabayo hajar hajar barno je borok bwkhani hamjak mungno bujinai borokni hamjak mungno kubui hamjakma Wngo ang sitra hangke tamo wngkhaba are ang sitra hangke tamo wngkhaba borok jotoni sagono mayatei hamjak mung totongo sabo kaham sabo hamya saimano jotono ang sak phangno amjogoi naikha je borok hamjak mungo mukti khiklainai o borok bini sak saisungno bini dukhuno bwkhao hoitonio waisa hamjagoi motwi wngkhe botei waisa hamjak hangke motwi chaya khlaiglak bo